Dawqcawq puq ma. Iqnan ngaq ha yawqghaq navluf nawq-euq dawq laer dawqcar deuq bymr tiqkawv laer sharlar-eu ma. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma yawshaef pyeuf mae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma yawshaef pyeuf mae. Yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Iqnan-aq, Miqyaer-euq shiq-eu danqma sarjax garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yur-awr nae ghaq bif mawf nya. Arlawq, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 15-eu lafkhoer anr-a. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq shiq-eu danqma sarjax laer aer sher. De, yawqjawr yawqgui ngae, ngar khawf nawmaf lof-aer dur haw ma. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 15-anr gui keuv nar, aqjeq laer aermawf-a laer teu aqjox-aer maqghov shawrlar paq-aer, arlawq, mawrner tsanr, cifmyaef tsanr, yawr tsanr, khaqkhoeq nyaef-awr, khaqkuq nyaef-awr nae lar-awr nae, nyiq pav deuv pav-awr nae, aqjeq janr-a ler teu laer. Aerkhawf ngar aernaeq nya de, yaerbof yawoer-euq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu uqdzan deuvma tiqdeuv pyeuf-a. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof heudeuv Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav shirdan le-euq gar toeqmaeq-eu mae. Teumirnae aqdui ardanqbae-eu sanqbof deuvma 15 heu tiqkawv lof-aer ghovshaw nae dzawgeuf kar-eu Miqyaer-euq shiq-eu danqma sarjax laer tiqpov par aer sher. Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 aer-a, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq pov ka maerlar taef-a laer tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr. Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq pov ka maerlar taef-a. De, uqduq tanqnymr lafkhoer jawr nae arbawr aernar, tsawrhaq-anr toeqmaeq-a. Arbawr siqle-eu arbawr baw-awr nae, maqsiq maqmaer lar-eu arbawr baw-a. Maer khawf ni-eu maqsiq-eu arbawr baw-a. Aerkhawf ni-eu, Miqyaer-euq nymr lafkhoer kataq-eu, uqduq tanqnymr dav-eu, guiqlanq shar-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer nae cawqcawq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq pov ka daefzir maerlar-awr nae, bawle zale jeuqle uvle aryaev yaevle-awr nae arsiq siqle-eu mae. Aqmeq. De, yaerbof Garkawv tafler-awr nae 66 pur anr gar yawoer 39 pur, yawshuif 27 pur, deuvma armyav deuv-a laer, 1189 deuv, deuvzaq lawr. 3173 deuv tsaq nga laq? Aertsaq ma laq? Ok. Bof-eu tsawrhaq armyav ghaq byan laer? Armyav khof ghae nae bof jir-aq laer? 1600 khof ghae-awr nae arlawq, yawoer oeq za anr-aq, ardanqbae za aqjeq laer? Zanrdawq khofdawq ngaq pur, nyiq za tiq za, zirgaq dzanrgaq armyav pur-a, 12 pur, zaqnyiq zmqdawq armyav pur-a, ngaq pur, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu 17 pur, aqkar pov-aq, ya aer nya de, haeq nymr pov maeqnaeq-awr nae aqkar pov. Nar, yawshuif lawr nae 27 pur anr gar, ardanqbae za zirgaq dzanrgaq ngaq pur, zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu 21 pur, smq za tiq za, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu tiq pur, panmaeq-eu sanqbof de. De, ardanqbae-eu sanqbof-aq Morseq nae bof nga. Yeqsur maqdaef le minav-aer 1400 khof dzaeqni jav ngae nae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 50 deuv-anr nae deuvzaq armyav deuv-anr-a jeq laer, 1533 deuv. Nar nyiq pav bir nya. Ardanqbae-eu pav deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni, nar nyiq pav tiq pav deuvma 12-anr nae 50-anr keuvni. Deuvma 12 nar, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-aq. Deuvma 13 nar, Aqbyaqhaq hawr-eu Lortav ghawq-aq. Deuvma 14, arlawq, nar, haeq, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq garkawv, arlawq, dzeurlaf ngaeqpov yur oe laer dur-euq. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 11, tiq nyiq smr, nawmaf Miqyaer nae tov-anr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv deuv-eu-aq, shiq hawr-eu shaqjir-anr deuvluf-eu maqngeur. Aqdui heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Mqsanr deuq, aryaq deuq, mirtsaq yawzanr-euq khoertav baoq jav-eu deuq hawr-eu, mq-anr jawr-eu yawcawv-eu saflar deuq-anr deuvluf-eu ma. Teumirnae, aqdui guirdeuv deuv-aq, tsawrhaq-anr maqya deuv-a, shiqshaq-anr maqya deuv-a, aqsurghaq-anr ya deuv-a laer, naef saqdaq hawr-eu naef baqmaf deuq-anr ya deuv nga. Teumirnae, haeq, Aqbyaqhaq Lortav-anr bibuq ir ni, arlawq, aqjeq mirnae aernar, Lortav-aq, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr gaq, Lortav-aq mirtsaq-anr gaq. Lortav aernar aqjeq laer aermawf-a laer, daeqkaq-eu, daeqkaq taq-euq. Lortav teu arlawq, Aqbyaqhaq naeq-aer jawr ngae-aq Miqyaer-anr gaq gar dur mae. Aerkhawf siqlar ngae-aq ngeur nga laq. Mirtsaq bitser ngae-aq khoerbav Sordoq meuq-anr iqbax yawkhav-aer daefpanq daeflanr taq-euq meuq-anr jawr-ir mawf-awr nae, haeq khoer meuq-anr jawr-ir nae arsaq saqlar ngae-aq, sanqpaq ngaq ghaq gmler-awr nae, sanqpaq oeq ghaq-anr puiq-a. Sanqpaq oeq ghaq hawr sanqpaq ngaq ghaq aer ngae, aqsurghaq deuv ghaq-eu tsaq. Maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-aq ngaq ghaq deuv ghaq taef-a laer-a maqngeur-a. Sanqpaq oeq ghaq nae sanqpaq ngaq ghaq-anr deuv ghaq-awr nae, aqyawfmaf-euq tsawrhaq nyaef-awr nae, aqyawfmaf-euq myawqganq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf baf-awr nae can-a. Nar khoerngae tiqjawr, Lortav jir-euq binyaef ghae nga. Lortav binyaef ghae-awr nae, Aqbyaqhaq yagaq ngae aqjeq-a, aqyawf-euq tsawrhaq, aqyawf-euq nymrkhanq guirdeuv deuvni maeqnya taq nga. Armyav ghaq byan laer, 318 ghaq sheuq-awr nae, kanr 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 tmr tanr laer deuv-ir-awr nae, deuv ghaq-awr nae-euq, Lortav-anr sheuq-awr nae ghoflar-aq arlawq. Teumirnae, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bi ghaqler-eu gar, bibuq-ir-eu garkawv nae aqjeq jeq dzawgeuf le laer, Maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq lawr. Maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv ngae, de yadeuv ngae taqyanr pawr. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq lawr. Aqyuif aqnyir yabuq-ir ni guirdeuv deuv-ir-awq. Heu ngae baf-awr nae, micaer bafgeuf shaw mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-euq mae laer taqngaer. Arlawq, 318 ghaq taef khoer, sanqpaq ngaq ghaq deuv ngae maqdeuv ghaq nya-eu, Aqbyaqhaq aqyawf guirzaq 318 ghaq sheuq-awr nae deuv-ir ngae-aq, sanqpaq khoerdeuq-anr deuv ghaq-awr nae, aerkhawf aqyawf nae deuv ghaq-euq mae laq? Miqyaer nae bideuv ghaq. Arlawq teumirnae, nawr yawtir le maqghaqler-a laer noeq lawr khawf, nawq-euq mawrdo nae taef-aer maqghaqler nya khawf, Miqyaer cawba naeqlaf nar ghaqler nya mae. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq jeq-a, Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maerjuir taqjuir. Arlawq, Aqbyaqhaq aqyawf Miqyaer-anr teunav nar maqjan lar ngae-aq, pyurshuir myawqganq zalar ni-euq aqyawf miqzaq anqdzaq-eu laer khawf ghae-aq siq. Aerkhawf nymr pov-aq, aqcawq-euq myawq sanqpaq, Sordoq meuq-eu sanqpaq aernaeq-a, arcav tiqcav taef-aer khawf, saeqnawv arcav tiqcav taef-aer khawf maqyur geuf. Ngar Miqyaer-anr jan ma. Aqyawf jav-eu jeq, aqyawf za-eu jeq tserbymr tiqbymr parbif naeq-a siq. Teumirnae teu-aq, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-euq garkawv-anr dzawgeuf-eu jeq pyeuf mae. Nar heu jawr-anr iqnan aqduimaf Miqyaer-euq shiq-eu dawqma sarjax garkawv dzawle. Miqyaer-euq shiq-eu dawqma sarjax laer tiqpov par aer sher. Tiqghaq navnav shiq-anr guvle laq? Shiq-anr maqmawr peuq-eu arlawq, guv-eu jawr-a. Aerkhawf, guvlar paq-aer ghae khawf, Sanqpaq Yeqsur shiq teu mae. Aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf-eu arlawq. Hae, shiq-eu dawqma sarjax aer ngae, Sanqpaq Yeqsur shiq-eu baqdanae kakhof-eu jeq za-awr, iqbax pyaeq-eu jeq za-eu garma mae. Teumirnae, Ardanqbae sanqbof deuvma 15 heu-aq, uqdzan tiqdeuv pyeuf mae de. Teumirnae, Ardanqbae sanqbof deuvma 15-anr nae dzawgeuf-eu yawbae jeq-anr ur-ir ma tiqpov taef-aer, Miqyaer nawq-anr taqguv laer aerluf-eu mae. Miqyaer nawq-anr taqguv laer aerluf-eu mae laer aer sher. Miqyaer Aqbyaqhaq jawrgar oe-awr nae, Aqbyaqhaq-or, taqguv aernaeq-a. Aqdui hawngae Aqbyaqhaq guv gar maqdur ya le teu-aq, guv-eu laer paraer le laq? Arnavni khaq-eu nga. Nuima khaqduq ni ghae-euq, sanqpaq ngaq ghaq maqdeuv ghaq nya gar, aqyawf-euq guirzaq taef-aer sheuq-awr nae sanqpaq ngaq ghaq khoer-anr deuv ghaq ir-euq, nuima khaqduq ni ghae nga laer aqdui hawngae-aq, nuima khaqduq ni nga laer aerpaq ghae-a. Aerkhawf, aqdui haw-eu lafnyir paw haw-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-aq, lafkhoer paw keuv hawmawr nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqmeq. Nawr laqkhaq caer gar dur khawf, nuima lafkhoer laqkhaq maqcaer ni pyeuf nya mae laq? Lafnyir paw nuima khaqduq ni ghae gar dur gar nae, lafkhoer paw guvguv-aer jav-eu pyeuf nya mae laq? Pyeuf nya mae. Teumirnae, hae, Aqbyaqhaq khawf guv mar-iq aqduimaf khawf maqguv-aer maqghae-a. Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae taqguv laer aernaeq-eu lof-aer, Miqyaer aqdui-anr khawf taqguv laer aernaeq laf luf-eu mae. Aqmeq. Mrshawq nawr tiqjeqpaq-anr guvluf le laq? Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr taqguv laer aernaeq laf luf mae de. Hae, 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 7 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu gaq-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Aqli ma-aer sarkir kamq zawr muiq mya lawq li-eu de. Guiqlanq huiqma nar yawshawr shawr tov daef-awr nae Miqyaer nae bizmq li-eu de. Tiqjeqpaq taq daeq kaq zaf taq de. Yawshawr shawr daef yawdawq. Hae, aqli ma-aer sarkir kamq lar mae. Ardanqbae ngae-aq, shafdawr saef nya jeq. Shafdawr-eu teujir-euq guv-eu tiqjeq pyeuf mae de. ความอายก็เป็นรูปแบบหนึ่งของความกลัว Teumirnae nawr shafdawrluf nar, nawr guvluf nar, iqnan Miqyaer nawq-anr taqguv laer aernaeq laf luf mae. Aqdui guirdeuv deuv smrpyawq jav nga. Naef saqdaq-anr, aqcawq-anr, hawr-eu yawqha yawqha. Aqjeq jeq-aq laer guirdeuv yadeuv smrpyawq. Naef saqdaq-anr, aqcawq-anr, hawr-eu yawqha yawqha. Hae, nawr maqdeuv ghaq gar nya gar guv nar, hae Miqyaer-euq dawq heudawq-aq, smrpyawq luf-anr deuv ghaq-eu Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf mae de. Naef saqdaq-anr deuv ghaq nyani baoq bifnaeq laf mae. Sanqpaq Yeqsur nawq naeq-aer jawrluf mae. Yawshawr Saflar nawq naeq-aer jawrluf mae. Yawshawr Saflar teumae Miqyaer-euq baoq. Aqcawq-anr aqjox ghaqler nya nga. Aqcawq-anr deuv ghaq-aq, khaq-awr khaq ghaq-eu maqngeur. Aqjeq laer, gaq-awr gaq ghaq ni, naef saqdaq-anr ghaqler-eu baoq, aqcawq-anr ghaqler-eu gaq-eu jeq, hawr-eu yawqha-anr yawqha aqjox ghaqler nya la laer, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq. De teumirnae, yaerbof nawr maqguv mawf, deuv ghaq mawf nar, hae, 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 7 uqshoe, aqli mar-ir nae sarkir kamq lar-eu naeq-aer aerlaf-eu heudawq zawr muiq-eu yaerbof pyeuf-eu mae arlawq. Hae, ardanqbae sanqbof deuvma 15 deuvzaq 1-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Garkawv khoerdeuq dzeur-euq nar, Ya'we Miqyaer Aqbyaq-anr mawrle-euq lafkhoer aer-eu, Aqbyaq-or, nawr taqguv. Ngar-aq, nawq-euq gharduq huiqdui dui-eu mrpoeq lafsawq hawr-eu daeqda duq pyeuf-eu ma. De teumirnae, yaerbof lafkhoer tiqghaq navnav povtser haw nga. Taqguv laer aertaq-euq heudawq armyav pov aertaq-euq nga laer aernar, tiqghaq nae povmawr taq-eu aer-aq, taqguv laer 365 pov aerghaq anr nga jeq. Her, 365 teu aqjeq-eu nanqmyaq-a? Tiqkhof lafkhoer armyav nan jav jeq laer? Tiqkhof lafkhoer armyav nan jav jeq laer? 365 nan, tov-anr mar-iq Miqyaer aqdui-anr yawqnan navluf taqguv, taqguv, taqguv laer aernaeq laf luf-eu mae. Aqmeq. Hae, Aqbyaqhaq khawf uqshoe aer-eu lof-aer, hawngae guv gar maqdur-eu gar nae Miqyaer hawmawr luf nga, nuima-anr aqyawf guvluf-eu nga laer. Yawqghaq navluf tiqdzerdzaq-anr maqngeur nar, tiqdzerdzaq-anr guvluf-eu lafkhoer daefluf-a. Irshaq shaq-eu gar guv-eu mirnae, mrdzaq khawf dawr gar laejae-eu maqngeur nar, noeqlaeq-eu tsawrhaq yabav gaf-ir. Aqcawq hawngae maqhaw muiq gar guv nar, narmaer yaeq-ir-awr nae, mirnan jawr-ar laf geu nga maqsiq, narmaer heu yaeq-ir-awr nae-euq bi haw muiq le laer dur-aq, buf-ir taq-awr nae can ngaq. Bi haw muiq-eu gharduq, maqhaw muiq gar guv-eu mirnae, tiqghaq navnav shir nar shiqbuir lanma-anr yaga-ir gar guv mirnae, mirtsaq khoertav zanr tawqluf-eu teu de, haeq naef saqdaq teu yur-awr nae maershuir shuir larluf-aq. Aerlawr hawrkhawf-aq, aqdui-aq, Miqyaer-anr tanqpuq-eu mirnae, guv-eu jeq-anr ghaqler nya-eu tsawrhaq pyeuflar ma. Aqmeq. Hae, Aqbyaqhaq khawf guv mar-iq aqdui khawf guvlar taef-a nawq. Teumirnae, nuima khaqduq ni ghae aer-eu teu-aq, tiqjawr-iq tiqjeq-anr-iq maqguv haw-eu gar aer-eu maqngeur nga. Nuima khaqduq ni ghae-eu aer-eu-aq, maqguv-eu laer aer-eu-aq, guvlar khawf guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar ni, guv-eu jeq-anr ghaqler-eu tsawrhaq-anr aer-eu mae. Aqmeq. Ngaq maeqnan aer caw de, nuima khaqduq ni ghae-eu aer-eu-aq, tiqjeq-anr maqguv-eu gar aer-eu maqngeur-a. Tiqjawr-iq maqguv-eu gar aer-eu maqngeur-a. Nuima khaqduq ni ghae-eu aer-eu-aq, guvlar khawf, guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar ni, guv-eu jeq-anr ghaqler-eu gar aer-eu mae. De khoerjeq, guv-eu jeq heu tiqdzerdzaq-anr aernar, ardzaeq maqdzeur nar, tsaqtsaq ni nar, bi yanr nyani. Aerkhawf, maqmuiq-eu guv-eu jeq nar, khaeq-awr khavlar de. Teumirnae, hae Aqbyaqhaq-anr Miqyaer aernaeq-eu mae, taqguv. Aqjeq mirnae taqguv? Nyiq jeq aernaeq-aq, mrpoeq lafsawq bif ma. Mrpoeq lafsawq nar, Mr-euq mirnae za-eu gharduq taef maqngeur-eu, mr-euq myav maqtser biza-eu, arlawq, yawf ngaef-aer za maqngeur-eu. Aerkhawf, Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu mirnae, teumirnae, haeq Miqyaer aqdui-anr mrpoeq lafsawq bifnya-eu Miqyaer haeq teugar noeqtmq-awq. Miqyaer-aq, aqdui-anr jaqmyawf maqmyawf-a. Aqyawf-euq aerdawq narhaq nar, narhaq geuf nar, mrpoeq lafsawq bifnaeq laf mae. Daeqdaq duq aernar, aqyawf-anr hawpir-eu jeq, aqyawf caevzaf duq, aqyawf-anr maqbi deuqlarni, arlawq, aqyawf daeqpir naeq-eu, lofpir naeq-eu, deuvpir naeq-eu ghaq pyeuf ma laer. Teumirnae, Miqyaer-aq, aqdui zapaq-aer tsaq-eu jeq, zapaq-aer geur-eu jeq, aqdui-anr, aqdui gharduq laeqhmq taq-eu jeq biza naeqlaf-eu ghaq pyeuf-awr nae, aqdui-anr deuvpir naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, haeq heugar Aqbyaqhaq-anr Miqyaer aernaeq-eu teu, aqdui-anr khawf aernaeq laf, nawq-anr khawf aernaeq laf luf-eu jeq pyeuf mae. Aqbur, aqli-or, taqguv de. Miqyaer nawq-anr mrpoeq lafsawq bifnaeq laf taef-a. Miqyaer nawq-anr daeqdaq duq bifnaeq laf mae. Haeq tiqpov par gui ma. 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 7, 1, 2, 3. Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu gaq-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Hae, Miqyaer nawq-anr taqguv laer aerluf-eu mae. Yawqnan navluf, tiqnan kharcuiv-eu tiqpov taqguv laer aertaq-euq gar, taqguv aernar maqguv laer aerkhof naeqlaf de. Taqguv, taqguv. Aqjeq nga teu, guvlar paq-aer nga laq? Guvlar paq-aer ghae nga laq? Kawflar-eu lawr maqsiq lawr. Guv-eu aer ngae tiqjawr, khoerjeq dzeurlaf-eu jeq-anr taf-eu, dzeurlaf-eu jeq-anr taf-eu maqsiq. Tiqdzerdzaq-anr aernar, nawqnae iqbax mrtaq-eu jav nar, iqbax tae mi le-a laer aertaq. Teumirnae, maqtsaq maqdawr iqbax jav nar, yawbya yawlanq-anr lardov-awr nae iqbax pyaeq-eu teu-aq ghaq dzaeq mae. Maqpar yaguv ni, guvguv-aer maqpar yajawr ni. De teumirnae, ghawqmya ghaq mrbanq taq-eu jav-eu teu laeq-ir mir-a laer laeq-ir ngae nae maqaer-euq khoer, siqlar ngae-aq, jaqmyawf myawf myawf-awr jawr law hawr nga. Muiqlar ma aer-eu khoer jaqmyawf law hawr nga laer siqlar ngae, par coeq lar dzaeq nya, par deuq lar dzaeq-a. Teumirnae, yawqghaq navluf laeq-ir nya mae. Laeqbymr tawv-awr nae aqjeq javlar laer. Nar, nyiq jeq tiqjeq-aq, nymq-mr pyeufluf-eu jeq, nymq-mr yamawr-eu jeq. Arlawq, nawr aqjeq-anr deuvluf le, aqjeq nawq-anr lavguv larluf la? Arlawq, lavguv lar-eu jeq-anr nawr tanqpuq-awr nae deuv ghaq-awq. Nar, dzeurlaf-eu jeq, nymq-mr pyeufluf-eu jeq taef-aer maqngeur, aqkar aqjeq keuvle la heu laer arlawq, aqjeq yapuq yamawr-eu law maqsiq laer haeq heu guv-eu khanqlanr-eu jeq javlar nya nya arlawq. Teu hmq aqjeq laer guvlar paq-aer nga nga laq? Ghawqmya guvlar paq-aer nga aer mae. Aerkhawf hawsher. นักวิทยาศาสตร์ nae povmawr-eu de, tsawrhaq guv-eu teu lawr, tsawrhaq guv-eu teu lawr, myaqmyaq tiqpav tiqjeq guvmanr maqtsanr-eu guv paq-aer maqghae-eu jeq-anr guvguv-aer jawr-a laer aer-a. Teumirnae, maqguv lawnmr ghaq haw law hawr nga, aqjeq ghae-eu khanqlanr saef law hawr nga, aqjeq ghae-eu gardanr maqtsoeq gar guv saef taq law hawr nya laer nawmaf noeq haw ma laq? Teumirnae, de, ghawqmya pov tiqjeq maqngeur gar guvguv-aer jawr nya. Haeqsher, aqlaf lafnoer nae janr-eu taef khawfni-euq guvlar paq-aer heulof tiqjeq dovlar nya-awr nae, nar aqlaf teu guvlar paq-aer nga laq? Marmar ni hawmawr ngae-aq, guvlar paq-aer maqghae-a. De teumirnae, Miqyaer hawmawr luf-a. Ngar maqpan daef minav ngar hawmawr taq le aqjeq-a laer. Teulof durni, nawr guv saef lef taq-eu teu Miqyaer-euq gharduq-aq guvlar paq-aer maqghae-a. Tiqpov par gui ma. 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 7, 1, 2, 3. Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu gaq-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Naef saqdaq-anr ghaqler ni aqjeq bifnaeq laf laer? Miqyaer-euq baoq. Aqcawq-anr ghaqler ni aqjeq bifnaeq laf-a laer? Miqyaer-euq gaq-eu jeq. Yawqha-anr yawqha ghaqler ni lawr. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler jeq teu-aq, yawshawr saflar-euq arsiq tiqjeq pyeuf-eu mae arlawq. Hae teumirnae, Miqyaer nawq-anr taqguv laer aernaeq laf luf-eu mae. Guv-eu jeq-anr aqjeq aqjox-aer, aqjeq nae aqjox-aer ghaqler nya la laer aernar, yawkawr kawr ir ma de. Tif, yawtsaq yawdawr nae ghaqler-awq. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32 aer-eu, nawmaf yawtsaq yawdawr jeq siqnya ngae, yawtsaq yawdawr jeq nawmaf-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a laer taq. Uqshoe arbar khoer zaqyawzaq deuq-anr hawlmr-a zaqdeuq-aq, ngar dzaeq guv-ir taef-a. Aerkhawf, marmar ni nar aqjeq-a laer, aqlaf-euq arbar taef-a laer siqnya law nar, guv-eu jeq khoer byov-ir taef-a. Haeq teulof durni, Miqyaer jir yawqjeq navluf mawrnya siqnya-awr nae, aqdui-anr maqbi guv mawf-a arlawq. Miqyaer-euq dawq siqnya ngae, Sanqpaq Yeqsur siqnya ngae, guv-eu jeq yabyov-ir mae. Guv-eu jeq-anr yawtsaq yawdawr jeq nae taef-aer maqngeur-eu, gaq-eu jeq nae guv-eu jeq-anr ghaqler nya mae. Haeqgar 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 aertaq, guv-eu jeq-aq khaeq-awr khavluf-eu mae. ความกลัวกำลังทรมาน Aerkhawf, gaq-eu jeq byanlar ngae, guv-eu jeq yabyov-ir-eu mae. De teumirnae, gaq-eu jeq byanlar ngae, guv-eu jeq yabyov-ir-eu mae. Khaeq-awr khav-eu jeq, สิ่งที่ทรมานอยู่ต้องออกไป Teumirnae, guv-eu jeq-anr, nawr iqnan guv-eu jeq anr nar, yawtsaq yawdawr nae maqngeur nar, gaq-eu jeq nae ghaqler-awq. Guv-eu jeq-anr aqjeq nae ghaqler nya la aernar, nuitsaev nae guv-eu jeq-anr ghaqler nya-eu mae. Ersaqtav, arlawq, Ersaqtav, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr yabi saef jir-eu keuvlar nga laer siqnya ngae, arlawq, yawqjawr yawq-aq sanqpaq jawrgar maqya le-a. Sanqpaq maqkur gar le anr nar, sanqpaq nuikhanr maqshir nar, kawqlanr yabi tof dzae-a. Aerkhawf, heupov-aq, Ersaqtav aqyawf-euq tsawrhaq bisaef byovjir-eu keuvlar-eu mirnae aqyawf aer-eu, Ngar yashir nar shir taef-a. Ngar maqguv ni ngaq-euq Irsaqleqlav tsawrhaq gharduq yabuq-ir ni ngar siqyaq ma. Ngar le-anr haw ma. Yashir nar shir taef-a laer. Teumirnae, nawr nuitsaev biq-eu teu-aq, guv-eu jeq-anr ghaqler-eu jeq pyeuf mae. Khoermae maqtsaev martsaev ghae-eu khoer, maqtsaev martsaev ghae-eu teu guv-eu jeq pyeuf-awr nawq-anr khaeqluf, nawq-anr khavluf-a. Teumirnae, guv-eu jeq-anr aqjeq nae ghaqler nya la laer aernar, yawtsaq yawdawr nae, gaq-eu jeq nae, hawr-eu nuitsaev nae ghaqler nya mae. Guv-eu jeq-anr jan-eu jeq nae guv-eu jeq-anr ghaqler nya mae. Maqli, arlawq, Yeqsur aqma Maqli, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer mqtav ghaqkhaer oe-awr nae dovle-eu nae dmq taqguv laer aernaeq mae khoerjeq. Nawr zaq ya tsaevler taef-a. Aqjox pyeufler nya, ngar maqdanqdzaq-ir siq laer. Aerkhawf khawf, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-a, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav. Aerngae tiqjawr, Maqli aer-eu, Tov-aer nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq byanlar luf pyeuflar luf, ngar hageuf ma laer jan-awr nae, aqyawf zaqyo aqli naeq-aer maqyuf taf maqjawr taf-euq gar, zaqnanq tiq ghaq ciq-awr Sanqpaq Yeqsur laer aqdui siqnya ma. Arlawq, teumirnae jan-eu jeq. Hae teumirnae, guv-eu jeq-anr aqjeq nae ghaqler nya nga laer, yawtsaq yawdawr nae, ด้วยความจริง nar nyiq jeq tiqjeq lawr, gaq-eu jeq nae ด้วยความรัก smr jeq tiqjeq lawr, nuitsaev, arlawq, ความมุ่งมั่นในการตัดสินใจ arlawq, การตัดสินใจอย่างมุ่งมั่น oe jeq tiqjeq lawr, jan-eu jeq nae ด้วยความเชื่อ Hae, Aqbyaqhaq khawf guvluf-eu gar Miqyaer aernaeq-eu mae. Aqbyaqhaq-or, taqguv. Ngar nawq-eu daeqdaq duq pyeufnaeq-awr, ngar nawq-anr mrpoeq lafsawq bif ma laer aer-eu gar, Aqbyaqhaq jan-awr nae aqyawf guv-eu jeq-anr ghaqler nya-eu mae. Teumirnae, Iqnan nawr guvguv-aer maqdaef mawf nar, guv-eu jeq-anr deuv ghaq, guv-eu jeq teu nga. Naef saqdaq zmq-awr nae tsawrhaq-anr lavcawv-eu laer zmq myaq dzaeq-eu tiqjeq, guv-eu jeq-anr deuv ghaq-awr nae laqkhaq caer caer, nuisar of of-aer nuima zifdan ni daef-awq. Haeq teumirnae, Aqbyaqhaq guv-eu jeq-anr deuv ghaq-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daefnya mae de. Nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daefmawf nar, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daefmawf nar, ardanq bae-eu jeq-aq guv-eu jeq-anr yadeuv ghaq. Aqcawq tiqpov nar, aqcawq maqgaq gar guv-eu mirnae, jaqmyawf myawf-eu jeq khawf dovlar. Aqcawq maqnoeq poeq-eu gar guv-eu mirnae, smrkhoeq khoeq-eu jeq khawf dovlar. Arlawq, guv-eu jeq teu naef saqdaq yawkhav-aer zmq-awr nae tsawrhaqzaq-anr lavcawv luf la. Naef saqdaq tsawrhaqzaq-anr khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer aqjeq zmq myaq-eu nga aernar, haeq heu guv-eu jeq zmq-awr nae. Teumirnae guv-eu jeq-anr deuv ghaq. Nawr guv-eu jeq-anr deuv ghaq nya nar, Miqyaer nawq-anr zmq nya mae. Miqyaer aqdui-anr aqjeq laer aernaeq luf gha laer? Taqguv laer. Teumirnae, shiq-eu dawqma sarjax-anr tafler nae dzawgeuf baebae-eu yawbae jeq aqjeq laer? Miqyaer nawq-anr taqguv laer aerluf-eu mae. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq nuinoeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Ngaq maeqnan aer caw mae de, nawq-euq nuinoeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Nawq-euq nuinoeq nar, nawr khanqlanr-eu jeq lawr, nawr guv-eu jeq lawr, nawr noeqshaq-eu jeq lawr, nawr shafdawr-eu jeq lawr, nawr aqjeq aqjox lawr maqsiq laer nawq-euq nuima lafkhoer anr-eu khoer, aqcawq-anr maqaer naeq shaq-eu, aqcawq-anr maqaer naeq coer-eu, aqcawq-anr maqaer naeq peuq-eu jeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Nawr hawma Aqbyaqhaq aqjeq laer Miqyaer-anr dzawrnaeq nga laer, aqyawf jir siqlar ngae-aq, arcuiv nuima maqsawr-eu jeq, nuinyir nyir-eu jeq, nuima lafkhoer khanqlanr-eu jeq, nuima lafkhoer guv-eu jeq anr law hawr ngaq le. Khoer, nuijan aqda Aqbyaqhaq khawfni, aqyawf nuima lafkhoer tov anr-a anr anr ma-aer aqduimaf ngar jir, nawq nuima lafkhoer tiqjeq nav anr mae laq? Anr mae. Maqanr aernar jaqmyawf myawf-a. Nar tiqjeq navnav aqcawq-anr maqaer shaf mya lawq. Aqcawq-anr maqaer naeq peuq nya lawq. Aqcawq-anr maqbi siqnya mawf nya lawq. Aqcawq-anr aernaeq nar aqcawq aer doer lar beu. Aerkhawf, haeq laer ngar ghaq bif mawf nya de. Nawq-euq arpyar, nawq-anr mawrle-eu jeq hawr-eu nawq-eu gardzaq garkawv teu, kharngeur gar kharngeur ngae kharngeur ghaq-anr taq aernaeq. Aerkhawf tiqghaq nav-anr maqaer naeq-aer taqghae. Ngaq baenae aer caw de. Ngaq-euq gardzaq garkawv, ngar noeqtmq-eu jeq, kharngeur ghaq-anr, kharngeur ngae, kharngeur gar maqaer naeq. Aerkhawf ni, ngaq-euq gardzaq garkawv, ngar noeqtmq-eu jeq, tiqghaq paq-anr maqaer naeq-aer maqghae. Tiqghaq paq-anr aernaeq-awq. Aerkhawf tiqghaq paq-anr maqaer naeq-eu minav-aer, Miqyaer-anr aernaeq-awq. Miqyaer nawq-eu garkawv narhaq mawf mae laq? Narhaq mawf mae-iq. Nawr aqmyan aernaeq lar nga laer teu, ngaqbur teu, ngaqli teu laer aqyawf dawqluf-a. Aqyawf narhaq peuq mae laq? Narhaq peuq mae de. Narhaq coer mae laq? Narhaq coer mae. Maqsiq nawq-eu garkawv tiqpov navnav tiqghaq navnav aernaeq-ir nar, aqyawfmaf jabu jadoer jeq par pyeuf-a. Iqbax taq-eu jeq pyeuf-a. Cawba-eu maqngeur, lavtsoeq-eu jeq par pyeuf nya. Teumirnae nawq-euq nuima lafkhoer anr-eu jeq, nawr khanqlanr-eu jeq, nawr guv-eu jeq, nawq-euq nuinoeq lafkhoer anr-eu jeq, Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Ardanqbae sanqbof deuvma 15 deuvzaq 2, 1, 2, 3. Khoerngae, Aqbyaq aer-eu, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-or, ngar zaq maqjawr garnae nawr ngaq-anr aqjeq bif-eu laer aer-eu le. Ngaq-euq nymrkhanq-eu jeqbir za-eu laer ghae-eu ghaq, Daqmaqsaer tsawrhaq Erlirzaq mae. Khoernar, Aqbyaq paraer-eu, Hawsher, nawr ngaq-anr zaq maqbi jawrle-euq mirnae, ngaq-euq nymrkhanq-eu lafkhoer daefle-euq tsawrhaq-aq, ngaq-euq jeqbir za-eu tsawrhaq yabi pyeuf-ir-eu mae. Miqyaer taqguv aer-eu khoer-aq, tsawqguv-ir gar taqguv laer aer-eu maqngeur law hawr nga. Maqngeur nar, Miqyaer taqguv laer aer-eu khoer-aq, aqyawf nae deuv ghaq-eu sanqpaq khoer oeq ghaq aqyawf-anr deuvle gar guv-eu mirnae aer-eu maqngeur law hawr nga. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-euq nuima-anr hawmawr Aqyawf aqjeq guv nga aernar, aqyawf-euq pyurshuir myawqganq teu myav jav-eu teu, jeqbir aqsur ghaq-anr bif paq nga, aqsur ghaq bi haw davlef paq nga laer khanqlanr khanqlanr-aer jawr-eu gar Miqyaer mawr nga. Miqyaer mawr nae bi aer ngae tiqjawr-aq, aqyawf bafdov laf mae, ngaeqdov laf mae. Hae, ngar zaqyo tiq ghaq maqjawr. Heu ngae-aq, Aqbyaqhaq 80 khof dzaeq-ir nga. Aqyawf 70 khof khawf ngae nae-euq dovlar-awr nae can-eu. Teumirnae, Miqyaer-anr arcuiv aernaeq mawf-eu mae, Miqyaer-or, nawr zaq bijawr ler ma laer aer-eu nymq mr keuvni maqbi jawrle-eu beu laer. Hae, jeqbir heudeuq dawqtawvluf aqcawq-eu tsawrhaq pyeuf-eu, Daqmaqsaer tsawrhaq pyeuf-eu Erlirzaq-anr yabif ghae nga. Dzeurlaf ngae lawnmr-aq, Lortav sheuq-eu aqyawf-euq aqnyir-euq aqli mirnae, Lortav-anr bi of ma laer noeq-eu nymq mr Lortav jawr mae laq? Lortav maqpar jawr-a. Aqcawq meuq-anr jawr byov-ir shaw-awr nae, hae, Daqmaqsaer tsawrhaq Erlirzaq heughaq-anr of-ir nga laer, aqyawf zaq maqjawr-eu mirnae, ngar shmr bif nya. Jeqbir bif tsaf ghae maqjawr, ngaq-euq tsawrmyanr bi jav tsaf ghae maqjawr nya laer guvguv jawr law hawr ngaq noeqshaq-eu jeq. Nawq-euq nuima lafkhoer aqjeq noeqshaq luf le? Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq, Aqbyaqhaq dzawrnaeq-eu la. Hae, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 11 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Bawqtov-aq, tsawrhaq-euq nuima-eu of-eu khawf, maeqlar-anr nae aerkhof-eu jeq-aq, Ya've Miqyaer-anr nae oe-eu mae. Tiqpov par aer ma. Bawqtov-aq, tsawrhaq-euq nuima-anr of-eu khawf, maeqlar-anr aerkhof-eu jeq-aq, Ya've Miqyaer-anr nae oe-eu mae. Bawqtov teu beu nuima lafkhoer noeq-eu jeq lawr, geufmawf-eu jeq lawr, noeqtmq-eu jeq lawr, arpyar lawr, za mawf-eu jeq lawr, nuima lafkhoer anrluf mae. Nar, maeqlar-anr aerkhof-eu, maeqlar-anr aerkhof-eu aernar, aqcawq-anr janaeq-eu, aqcawq-anr bisiq bigaq-eu, maqngeur nar Miqyaer-anr bisiq bigaq-eu, Miqyaer-anr shar-anr, aqdui nuima lafkhoer anr-eu jeq khoer ngaeqdov-eu jeq bipyeuf lar-eu ghaq aqsurghaq laer, Miqyaer mae. De, Miqyaer mae. Teumirnae, nawq-eu nuima lafkhoer anr-eu jeq khoer Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Nawr nuijan-anr tiq ghaq paq-anr dzawrnaeq-awq. Nar khoer bipyeuf lar-eu ghaq, nawq nae dzawrnaeq khoerghaq maqcawba nya law hawr-eu khawfni, Miqyaer cawba naeqlaf nya mae. Aqmeq. De, teumirnae Miqyaer-anr noeqtmq-awq, Miqyaer-anr aernaeq-awq. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni tiqkawv lof geufma tiqjeq smr. Tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Aerkhawf, yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq shar shar-aer, tanqshar-anr jaceuq-eu lafkhoer, nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Khoerlof-aer shar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaq maqghov shaw nya-eu nuisar of-eu jeq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nawmaf-euq nuima hawr-eu nuinoeq nuidur-anr bosav naeqlaf taef-a. Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28 aer-eu, kharbae yawkanr pir-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawr-eu gar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma. De, khoerjeq aqkaq dawqdaq jav jer. Caer khavbaev pi coer khawf dawq-eu khavbaev maqpi coer-a. Ngaq maeqnaeq-aer caw de. Caer khavbaev pi coer khawf dawq-eu khavbaev maqpi coer-a. Nawr tiq ghaq paq-anr aernaeq mawf-eu, tiq ghaq paq-anr ngaeqnaeq mawf-eu, dawq pi-awr nae can-eu teu, ngaeq-aer nar ngaeq-aer kanlar, ngaeq-aer nar ngaeq-aer kanlar. De teumirnae, nawr Miqyaer-anr yangaeq dovnaeq-eu taf nar, nawr taef-aer maqya pi ni Miqyaer-anr bi pi-awq. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7 aertaq, Miqyaer aqdui-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, aqdui-euq khavbaev aqyawf-anr aernaeq-awq. Maqsiq nawq-euq khavbaev aqjeq-a, noeqshaq-eu jeq-a laq? Aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Guv-eu jeq la laq? Aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Khanqlanr-eu jeq aqjeq javle? Nuima cawv-eu jeq, nuima nar-eu jeq, Nuima paer-eu jeq, nuinyir nyir-eu jeq, nawq nuima lafkhoer aqjir jeq anr la? Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Miqyaer maqdaeq ni narhaq-awr nae ngaeqghae naeqlaf mawf mae de. Aqbyaqhaq khawf, aqyawf-euq nuima lafkhoer anr-eu, aqyawf khanqlanr-eu jeq, aqyawf guv-eu jeq, Miqyaer nuinyir nyir mawf nga siq. Miqyaer-or, nawr beu ngaq-anr zaq tiq ghaq maqbi jawrle naeqlaf-iq, aqjeq parbi-eu laer paraer le, aqjeq parbi khawf aqjeq gardanr tsoeq-eu laer Miqyaer-anr aernaeq nga. Arlawq, teumirnae Miqyaer nawr ngaeq gar narhaq peuq mae de, narhaq coer mae. Aqyawf-anr dzawrnaeq-awq, Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Dzawgeuf nyiq jeq tiq yaq jeq-a laer, nawq-euq nuinoeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Arlawq, 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq, aqyawf-anr dzawrnaeq-awq, aqyawf-anr aernaeq-awq. Aqyawf nawq-anr ghawqshaq gaq-awr nae, arlawq, cawba naeqlaf nya mae de. Nymr pov-aq dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Shiq-eu dawqma sarjax-anr tafler-awr nae ardanqbae jeq aqjeq-a laer, Miqyaer nawq-anr taqguv laer aerluf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, nawq-euq nuinoeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Smr jeq tiqjeq aqjeq nga. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflarni Miqyaer-anr jan-awq. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflarni Miqyaer-anr jan-awq. Tsaq-awr dawr-eu laer aernar, tsawrshawr pyeuflarni aermawf nga. Tsaq-awr dawr-eu laer aernar, เป็นผู้ชอบธรรม. Tsaq-awr dawr-eu laer aernar, kakhof-eu jeq zani. Tsaq-awr dawr-eu laer aernar, yabuq-ir ni laer aermawf nga. Teumirnae kakhof-eu jeq zani Miqyaer yajan-a. Yabuq-ir ni Miqyaer yajan-a. Teumirnae Aqbyaqhaq aqyawf-euq nuinoeq Miqyaer-anr aernaeq nar, Miqyaer aqyawf-anr nuima maqpaer ni de. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr yawmuiq paq-aer maeqnaeq-eu mae. Hae, heu nuinoeq heu lawr, yaerbof yawshuif-eu lafkhoer smq gar byanni aertaq. Gaqlaqtiv sanqbof lafkhoer, Lormav sanqbof lafkhoer, Yaqkov sanqbof lafkhoer heudawq de. Aerkhawf haegar Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 3 deuvzaq 6-anr tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-eu mirnae, aqyawf-anr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq mae laer sawrnaeq-euq mae. Jan-eu mirnae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq mae laer sawrnaeq-euq mae laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae. Hae nymq-mr haw-ir ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 15 deuvzaq 4-anr nae, khoerngae, Ya've Miqyaer-euq dawq aqyawf jawr-eu gar oekeuv lafkhoer aer-eu, Nawq-euq jeqbir za-eu ghaq-aq, tsawrhaq teughaq maqngeur-a. Nawq-euq mawrdo-anr nae daefle-eu zaq taef-aer nawq-euq jeqbir za taef-a. Khoernar, Miqyaer aqyawf-anr lafnyir paw sheuqdov ghae-awr aer-eu, Nawr mq paw hawdav lef-awr, aqguir deuq-anr guihaw sher. Guijir coer mir-a lor. Khoerngae, Miqyaer aqyawf-anr paraer-eu, Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq khawf khoerlof-aer myaqlar taef-a. Khoerngae, Aqbyaq Ya've Miqyaer-euq dawq-anr jan-euq mae. Ya've Miqyaer jan-eu jeq khoer-anr tsaq-awr dawr-eu jeq laer sawr-euq mae. Aqmeq. Hae heu khoerjeq yaerbof yawshuif-eu lafkhoer yaerbof uqdzan deuv nar, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof-aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Yaerbof yawoer-euq lafkhoer nar, haeq heudeuv mae de. Ardanqbae sanqbof deuvma 5 deuvzaq 6 heudeuv-aq, uqdzan deuvzaq gar nae huiq-eu, arlawq, dawqpaeq duqpur tiqdeuv pyeuf-a. Deuvzaq 6-anr tiqkawv lof tiqpov bar gui ma. Tiq nyiq smr, khoerngae, Aqbyaq Ya've Miqyaer-euq dawq-anr jan-euq mae. Ya've Miqyaer jan-eu jeq khoer-aq, tsaq-awr dawr-eu jeq laer sawr-euq mae. Ya've Miqyaer jan-eu jeq khoer-anr Aqbyaqhaq jan-eu mirnae, teumirnae tiqghaq navnav noeqbanq-a, maqghov shaw-a. Kakhof-eu jeq za-eu-aq, yawshuif tiqjeq yawoer tiqjeq-a laer noeq-a, maqngeur-a. Kakhof-eu jeq za-eu garma tiq kanr danr taef-a. Jan-eu mirnae, aqmeq. Jan-eu mirnae, haeq yaerbof yawoer lafkhoer khawf, jan-eu mirnae, aqyawf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq za-euq mae. Lormav deuvma 10 deuvzaq 9 lafkhoer aertaq, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu mirnae, deuvzaq 10, Sanqpaq nuima lafkhoer jan-eu mirnae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, khaqmae kamq-eu mirnae, aerdov-eu mirnae, kakhof-eu jeq za-euq mae. De teumirnae, aqdui kakhof-eu jeq za-eu buq-ir-eu mr-eu shar-eu mirnae maqngeur-a. Jan-eu baqda mirnae mae laer mawrlar-eu mae arlawq. Mirnae ardanqbae-eu deuvma 15 deuvzaq 6 tiqkawv lof-aer tiqpov par gui ma. Tiq jeq smr, khoerngae, Aqbyaq Ya'we Miqyaer-euq dawq-anr jan-euq mae. Ya'we Miqyaer jan-eu jeq khoer-anr tsaq-awr dawr-eu jeq laer sawr-euq mae. De teumirnae, jan-eu nar, maeqhu paw aqjeq jav-eu law maqsiq laer aerkhawf ni-eu, ngar jan ma Miqyaer-or laer kuirtof ciqdov ghae-eu, ป. 1 jawr-eu ป. 2-anr davler-eu, ป. 6 jawr-eu ม. 1-anr davler-eu, nawr maqir haw-eu gar ya ir, maqmr haw-eu jeq ya mr, maqjanr haw-eu jeq ya janr-eu teu, nawr Miqyaer-anr jan-awr nae kuirtof ciqdov ghae ngae tiqjawr Miqyaer nuikhanr shir mae de. Aerkhawf, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq haeq heu mae. Miqyaer-anr jan, Miqyaer-euq dawq-anr jan, Sanqpaq Yeqsur jan-eu mirnae tsawrshawr pyeuflar-euq, tsaq-awr dawr-eu jeq pyeuflar-euq, naef saqdaq-eu aqlaf-anr nae yabuq ir-eu, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-eu, haegar dawqdawqma smrdawq anr-a. Jan-eu laer aer-eu teudawq, Heqbyaer dawq nar, aqmeq laer aer khoerdawq mae. Aqmeq laer aer sher. Teumirnae, aqmeq laer aer ngae, ngar teulof-aer jan ma laer aermawf-eu jeq khawf pyeuf-a. De teumirnae, aqmeq laer Miqyaer-euq dawq-anr aernar, haeq teu mae. Yabuq ir-eu kakhof-eu jeq za-eu nar, nyiq dawq tiqdawq nar, tsaq-awr dawr-eu laer aer-eu teudawq-aq, aqjeq laer aermawf nga aernar, kakhof-eu jeq za-eu, maqngeur nar tsawrshawr, maqngeur nar yabuq ir-eu gar aermawf-eu. Nar, sawr-eu laer aer-eu teu-aq, dartsaev-eu, aertsaev-eu, arlawq, คิดบัญชี laer-awr, sawr tsaq jir ngae, haeq heulof-aer mae laer. Teumirnae, Miqyaer-anr jan nar, Yeqsur-anr jan nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer Miqyaer nae dartsaev-awr aertsaev taq-euq mae. Teumirnae aqdui jan ngae tiqjawr, de, jan-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ngae, Miqyaer-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae, de khoerjeq haeq yaerbof yawshuif lof-aer yaerbof yawoer khawfni, Aqbyaqhaq nuijan aqda ghaq aqyawf jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr tsaq-awr dawr-eu tsawrshawr laer sawr naeq-eu mae. Maqsiq iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf maqlaq? Sanqpaq Yeqsur maqjan maqya hageuf dan nar hageuf-awq de. Jan nar, kakhof jeq za-awr shiqbuir lanma-anr yabuq ir-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr jan. Hae, yaerbof yawshuif-eu lafkhoer Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8 aqjeq laer aer-a laer, nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu mae laer aertaq-euq mae. Hae, teumirnae, jan-eu teu-aq, kakhof-eu jeq za-eu garma arlawq. Yaerbof yawshuif khawf muiq-ar, yaerbof yawoer khawf muiq-ar, jan-eu mirnae kakhof-eu jeq za-eu mae laer aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Hae, maeqhu paw kakhof-eu jeq zani Miqyaer-anr jan-awq laer aer gar tafler-awr nae, arlawq, Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 1, jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-eu jeq-anr yawduq baw-awr, maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq tsmq-eu mae. Oeqsoeq aqbur mui sarkir kamq lar-eu zawr muiq mir-a arlawq. Nuikhaq tsmq-eu aernar, nuima khaqduq ni kuirtof ciqdov laf-eu arlawq. De maeqhu paw aqjox lawr maqsiq laer, aqdui-anr maqmawr lar-eu, aqdui-anr maqsiq lar-eu ghawqmya jeq jav. Aerlaw hawrkhawf ni-eu, hae, ngar maqsiq nya khawf Miqyaer siqnya mae. Ngar Miqyaer-anr jan nar, Miqyaer cawba naeqlaf mae. Miqyaer bibuq-ir naeqlaf mae laer aqdui jan-awr kuirtof ciqdov ghae ngae, Miqyaer aqdui-anr hawpir naeqlaf, aqdui-anr cawba naeqlaf-euq mae. Jan-eu jeq aqgeu gar nae lar-eu la? Aqjeq mirnae janlar-eu la? Yagaq-euq mirnae, Miqyaer-euq dawq yagaq-euq mirnae janlar-eu mae. Lormav deuvma 10 deuv 17 aertaq-euq jan-eu jeq-aq, yagaq-euq mirnae, Miqyaer-euq dawq yagaq-euq mirnae. Teumirnae nawq-euq nuijan bimyaq lar mawf nar, Miqyaer-euq dawq yawkhav khav-aer gui, Miqyaer-euq dawq yawkhav khav-aer narhaq, Miqyaer-euq dawq yawkhav khav-aer dzaw. Aqgeu dzerdzaq-anr nae nuijan bimyaq lar mawf nya laer nar, khoer dzerdzaq-anr nae nar aqcawq maeq gar taef-aer maqngeur, yawqha-anr yawqha maeq-awq. Uqshoe aqbur muiq aer mae la? Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33, khoer dzardziv dziv-anr nae aqgar ir khawf khoer ya dawq gaq-eu mirnae, khoerdawq baqdanae aqyawf-anr janlar-awr nae jan-eu kuirtof ciqdov ghae laf-euq mae. Nawr jir jan-eu khoer byanlar ngae tiqjawr kuirtof ciqdov ghae laf-euq mae. Nar Miqyaer dawq aertaq, jan nar kakhof-eu jeq za-eu mae. Uqshoe gui maqlar lawr, Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8 teu-aq, saflar buq-ir ni de. Mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ni shiqbuir lanma nae yabuq-ir ni. Aerkhawf, khoertiv taef-aer maqngeur, yawdaef daef ngae, Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 40 aertaq, jan nar Miqyaer-euq baoq yamawr taef-a laer aer sher. Jan nar Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, Miqyaer gar mr-eu gar zanqler par ghae jeq, khavjeq ghae jeq yamawr-eu mae laer aertaq. Arlawq, iqnan jan-eu baoq aqjeq jeq aqgeu dzerdzaq-anr javlar laer maqaer jircoer ni jav arlawq. Aerlawq hawrkhawf ni, haegar Maqtaeq, Maqkuv deuvma 5 deuvzaq 34 lafkhoer aertaq, jan nar nargawr taqler-eu mae. Miqyaer jan-eu jeq-anr zmq-awr nae mqtav jav-eu myawqganq bi zeur geuf mawf-a de. Miqyaer-euq guiqlanq-anr taq-aer pyur nae zeur geuf nya mae laq? Aqmeqkaq pyur nae zeur geuf nya dur nawq. Teumirnae zeur geuf luf-eu jeq nga, Aqmeqkaq mirkhanq jawr-eu tsawrhaq deuq tov mae laq? Maqngeur-a. Mqtav mirkhanq-eu guiqlanq, mqtav mirkhanq-eu yawmuiq jeq aqjeq nae zeur geuf nya laq? Jan-eu jeq nae ya zeur geuf-a de. Jan-eu jeq nae ya yur geuf-a de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur armyav ghaq-anr maqsiq, nawr jan-eu mirnae taqler-euq mae laer haeq gar, Maqkuv deuvma 5 deuvzaq 34 nar, zaqmiq aqbur tiq ghaq or, ghawqmya tser khof shiqdov dov-aer nar-eu khoer, aqyawf jan-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr toeqciv lar-eu-awr nae, Sanqpaq Yeqsur jan-eu mirnae baoq dov-ir aqyawf-anr taqler-awr nar aqyawf haw-eu mae. Aqsurghaq ngaq-anr toeqciv lar-eu laer zaqlanr deuq par aer-a siq. Hor, teumyav ghaq toeqciv toeqciv can ngae keuv-aer aqjox narhaq le tov lof-aer. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngaq-anr jan-eu lafkhoer toeqciv lar-eu tiq ghaq jawr mae laer aqyawf siqnya mirnae, zaqmiq aqbur khoerghaq dovlar nae, ngar ma Sanqpaq Yeqsur. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf aernaeq-eu, nawr jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-euq mae. De iqnan nawr buq-ir mawf-eu, nawr ghaqler mawf-eu, nawr muiqlar mawf-eu, nawr shawrlar mawf-eu tiqjeq nav javlar la? Jan-eu jeq mirtsaq-anr ghaqler-eu mae laer 1 Yorhaq deuvma 5 deuvzaq 4 aertaq, jan nar mirtsaq-anr ghaqler-eu mae. Mirtsaq-anr taf-eu jeq, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer daef-eu, mirtsaq-euq jaqmyawf, arlawq, myavnuiv-euq maerjuir, shiqshaq-eu maerjuir, myavnuiv-euq maerjuir-anr jan-eu jeq-aq, mirtsaq-anr ghaqler-eu mae. De, teumirnae jan, Miqyaer-euq dawq nawr aqgeu deuvzaq aqgeu deuv noeqtaq-awr nae nawr guirdeuv deuv luf-eu jeq, nawr ghaqler mawf-eu jeq jav nar, dzardziv dziv-awr, dzardziv dziv-awr nawq-euq shiqshaq bipyeuf lar-awr nae jan nar, Miqyaer-euq dawq-anr jan nar, ghaqler nya mae. Jan nar ghaqler nya mae aer sher. Aqjeq laer? Teumirnae kakhof-eu jeq zani Miqyaer-anr jan. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflarni Miqyaer naeq-aer tsaqler-awr, Miqyaer nae dawrcoeni yawf nyani, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq zani yabuq-ir ni Miqyaer-anr jan. Haeqnymr pov dzawgeuf-eu uqdzan hmq uvlar ma arlawq. Shiq-eu dawqma sarjax arlawq, Miqyaer-euq shiq-eu dawqma sarjax-anr hageuf-awq. Miqyaer-euq shiq-eu dawqma sarjax-anr hageuf-awq laer aer sher. De, heugar maeqhu paw gui ghae ngae, aqjeq jeq lar ler teu. laer arcuiv zanqler par ghae-eu gar yagui mawr-a de. Aerlawr hawq haeq heu mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 15-eu nuinoeq uqdzan nar, Miqyaer Aqbyaqhaq naeq-aer shiq-eu dawqma sarjax dzaq-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf shiq ya yoerle-awr nae aqdui-anr bibuq ir-eu, aqdui-anr kakhof-eu gharduq, hae, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr aernaeq-aq, smr khof khawvlar-eu mawrner tiq mawr tsanr laf, cifmyaef tiq mawr, nar yawr aqbuq tiq mawr, hawr-eu khaqguq tiq mawr, khaqkhoeq tiq mawr laer. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu mae de. Jeqzaq heudeuq-aq, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeqzaq deuq pyeuf nga. De, arhu arnan smrmuiq smrbaw nar mawrner lawrnaeq, irshaqzaq nar khaqkhoeq maqngeur nar khaqguq lawrnaeq, irshaq maqngeur smrmuiq maqngeur nar cifmyaef hawr-eu yawr lawrnaeq. Aermawf-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, smrmuiqzaq-eu gharduq khawf, irshaqzaq-eu gharduq khawf, smrmuiq maqmuiq irshaq maqshaq-eu tsawrhaq deuq gharduq, yawqghaq navluf gharduq aqyawf shirdan-eu mae. Aqyawf lawrdan-eu mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 15 deuvzaq 7-anr nae, khoernar, Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr mirtsaq heu tsanr nawq-euq jeqbir bigeuf-eu laer, Kaqlaqdaer tsawrhaq-euq urlav meuq-anr nae nawq-anr sheuqdov laf-euq Ya'we Miqyaer ma. Khoerngae, Aqbyaqhaq aer-eu, Ya'we Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, mirtsaq heu tsanr ngar yaza mae laer ngar aqjox-aer yasiq nmr. Khoerngae, Miqyaer Aqbyaq-anr aernaeq-eu, Smr khof byanlar-euq mawrner mawrkhar tiq mawr, smr khof byanlar-euq cifmyaef cifkhar tiq mawr, smr khof byanlar-euq yawr aqbuq tiq mawr, khaqkhoeq tiq mawr hawr-eu khaqguq tiq mawr laer ngar jawr-eu gar yurlaf-awq, tsanrlaf-awq. Hae, Aqbyaqhaq arcuiv maqjan mawf lof-aer dur-aq, aqdui aqyawf ngaeqdov laf-eu teu lawr. Aerlawr hawrkhawf ni-euq uqshoe aqduimaf gui ma, Aqbyaqhaq jan-eu mae laer narhaq-eu dawq teu lawr. Noeqtaq nya ma laq? Yorhaq bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq daefle ngae, aqyawf Aqda Miqyaer mqtav ghaqkhaer dovle-awr nae, Nawr zaq tiq ghaq ciq taef-a laer aer-eu khoer, aqyawf jan maeq laf? Aqjox pyeuflar nya-eu laer aqyawf tiqdzer dzaq-anr nar, aqyawf tiqdawq narhaq-euq mae. Aerkhawf, maqjan-eu lafkhoer narhaq-eu mirnae, bala ghoeq siq byan keuvni, Yorhaq maqdaefle khoer keuvni-euq maqngaeq nyani, dawq maqngaeq nyani pyeuf-ir-aq. Aerlawr khawf, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr khoerlof janrnaeq mae laf? Khoerlof maqjanrnaeq-a de. Ngaeq-eu-aq, aqyawf tiqgar dur-eu khawf, Miqyaer ngaeq-eu gar taef-aer narhaq nga laq? Miqyaer-aq ngaeq-eu gar taef-aer maqngeur-eu, nuima aqjox taq-awr ngaeq-eu nga laer haw-eu mae. Teumirnae aqdui, Miqyaer-or, ngaq-anr maqghov shaw nya nya, maqkawr caf-ir nya laer aernaeq nya taef-a. Aerkhawf, maqkawr caf-ir khawf, maqpawr caf-ir maqya bi urlar de. Yorhaq-euq aqda Zeqkaqlir-aq, maqkawr caf-ir taef-aer maqngeur, maqpawr caf-ir khoerjir anr-eu jeq nga arlawq. Aqbyaqhaq maqkawr caf-ir khawf ni-eu, maqpawr caf-ir jeq maqanr ni lawr. Maqghov shaw nya-eu khawf, Miqyaer-anr nuima paer-eu maqngeur nar, maqjan-eu jeq maqanr ni. Hae, Miqyaer aqyawf yawduq bawni aernaeq mae. Aqbyaq-or, Aqbyaqhaq-or, ngar nawq-anr haeqba Kaqlaqdaer mirtsaq urlav meuq-anr nae sheuq-awr nae heugar larkeuv-eu ghaq ma. Ngar ngaq nae aer-eu lof-aer bipyeuf lar ma laer, haeq shiq-eu dawqma sarjax dzaq-eu gharduq, Heqbyaer dawq nar dawqma sarjax dzaq-eu khoerdawq dzaq-eu dawq maqngeur nga. Dawqma sarjax deuv laer aer sher. Berit arlawq, deuv pyav-eu, deuv pav-awr nae sarjax dzaq-eu arlawq. Hae, Miqyaer heu jeqzaq aqjeq jeq-a laer, mawrner, cifmyaef, yawr, aqbuq, khaqkhoeq hawr-eu khaqguq arlawq. Deuvzaq 10. Khoermirnae, Aqbyaq jeqzaq khoerdeuq dawqtawvluf yurlaf-awr, yawqjeq navluf-anr nyiq pav lawpav-awr, khoerpav marpav-aer bijav-euq mae. Aerkhawf, aqjir deuq-anr-aq, nyiq pav maqdeuv pav-aq. Jeqzaq yawshir khoerdeuq-euq shaqjir-euq khoertav jeqshir khaqdzer gardawf le ngae, Aqbyaq taedzae-euq mae. Nanrma gar-anr irluf ngae, Aqbyaq yufkhav byovlef-euq mae. Khoerngae, guvlar paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu zanrtsuini ghae-eu jeq aqyawf-euq khoertav gadav lef-euq mae. Nanrma gar-anr ghaq-awr mqzan-ir ngae, hawsher, miqkhoeq duluf-eu tsawqbymr hawr-eu miqlmr duluf-eu miqdof dovle-awr, deuvpav taq-euq shaqjir khoerdeuq-euq ghanrcae nae irtsaev ghae-euq mae. Haeq heugar de arcuiv hawma de, uvlar mya laf, aqjeq janr nga deuq. Arlawq, aqjeq janr nga deuq. Jeqzaq khoerdeuq aqjeq jeq-a laer, mawqner, cifmyaef, yawr aqbuq, khaqkhoeq khaqguq, khaqkhoeq khaqguq nmr maqdeuv paf. Aerkhawf, jeqzaq khoer-aq, nyiq pav-aer deuv pav-euq nga. Jeqzaq khoerdeuq saef-awr nae nyiq pav deuv pav-awr nae aqjox janr ngaq laer, nyiq pav bir taq nga. Nyiq pav bir ghaq nar, ghaqdoer doer dur laf jeqzaq heumyav mawr saef nar, jeqzaq khoerdeuq saef doer-awr nae nar, Miqyaer-anr dawq nga. Miqyaer-anr dawq nar, Miqyaer oe mae laf? Oe nga laf? Miqyaer maqoe mae nar, aqjeq oe nga laer? Jeqshir khaqdzer aer sher. Teu aqjeq aermawf la aernar, naef saqdaq-anr aermawf mae. Lavtsoeq lar-eu, bibyaer-eu, Miqyaer-anr maqbi dawq-eu laer Aqbyaq dawqdawq-aer jawr mae. Nawr dawq nya ma laq? Dawqcoer ma laq? Dawq-eu teu-aq, tiqpov navnav mr-eu navmaqtser shaq-a de. Aerkhawf, Aqbyaq dawqdawq-aer jawr. Haer, dawqdawq-aer jawr khoer, uqcif tawqtawvli mirnae jeqshir khaqdzer khoerdeuq maqpar lavgha le nya laer, Aqbyaqhaq aqjeq laer yufkhav, Aqbyaqhaq beu yawdoer mawf nga. Tiqdzerdzaq aernar, dawqma sarjax dzaq-eu heu lawr, shiq-eu dawqma sarjax dzaq-eu heu-aq, iqnan shiq tsawvdov-awr nae, ircuf dawv-anr nae dawr khawf muiq-ar, lafma daeq-eu khawf haeq heugar nae oe-eu mae. Haeq heu ngae tiqjawr, jeqzaq khoerdeuq ghanrcae aqjeq lar aqjeq lar. Jeqzaq-eu ghanrcae miqkhoeq duluf-eu tsawqbymr aqjox ghae jeq-aq, เตาที่มีควัน hawr-eu miqlmr dofluf-eu miqdof. Haeq heu smr tif Miqyaer mawrlar de. Jeqzaq khoermyav jeq aqsur ghaq-anr toeqmaeq-a laer, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-a. Narhaq heu miqkhoeq heu Miqyaer-anr toeqmaeq-a de. Miqyaer-anr toeqmaeq-eu aqjox siqlar la aernar, haeq dov-ir-eu sanqbof lafkhoer-aq, mqdmr khoer lawr. Nanqghanr paw-aq, mqdmr khanrzeur joeqsmr-anr nae sheuqghae-awr, uqcif paw-aq, miqdzaq-eu khanrzeur joeqsmr-anr nae sheuqghae naeq-eu. Teumirnae, miqkhoeq teu-aq Miqyaer-anr toeqmaeq nar, miqlmr teu-aq, yawshawr saflar-anr toeqmaeq-a. Teumirnae, smr tif Miqyaer aer sher. Hae, Aqbyaqhaq naeq-aer shiq-eu dawqma sarjax dzaq ngae, Aqbyaqhaq bi yufkhav-awr nae, maqyufkhav lawnmr-aq, ghaq dzaeq-a laq maqghaq dzaeq-a. Aqjeq mirnae aernar, shiq-eu dawqma sarjax dzaq-eu teu-aq lawr. Hae, jeqzaq heu ghanrcae ya can tsaev ngae, arbar maqmawr lar ngeur lawnmr-aq, heugar shiq-eu garma laer khawf kur nga. Shiq-eu garma heugar can tsaev ngae lawr. Shiq teu Aqbyaqhaq-euq aqkuir-anr laefler-awr nae ya can ghae-euq khoer, aqjeq-a, tiqdawq taef-aer khawf, tiqjeq taef-aer khawf, tiqcuiv taef-aer khawf, aqyawf mrlaeq nar, aqyawf jeqzaq teulof-aer yashir mae laer aermawf-eu jeq pyeuf-a de. Teumirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur-eu, aqyawf-anr yawf dawqpae taq-awr nae, Miqyaer nyiq ghaq sarjax dzaq-eu aer-eu-aq, Aqda Miqyaer yawshawr saflar tiq ghaq Aqbyaqhaq geuf-awr nae cantsaev naeq aermawf-eu-aq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr dawqpae maqtaq ni, Miqyaer aqyawf yawf dawqpae taq-awr nae shif-eu dawqma sarjax dzaq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur darkawq khoertav, darkawq lafyaq khoertav shirdan ler-euq teu, aqduimaf jir arcuiv keuq ma laq? Aqduimaf jir daq dan ma laq? Maqngeur nar aqyawf nae taef-aer daq jir-a laq? Aqyawf nae taef-aer daq jir-eu mae. Haeq teumirnae, naef saqdaq lavtsoeq lar-eu gar Aqbyaqhaq taedzae-awr nae aqyawf yufkhav taq-awr jawr ngae, Miqyaer aqyawf shif-eu dawqma sarjax dzaqnaeq-eu mae. Nawq-anr maqtaq. Ngar nawq-anr gaq-eu mirnae, ngar ngaq-euq tsawrhaq-anr gaq-eu mirnae, ngar yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae shardzar dzaq ma laer. Haeq jeqzaq khoernar, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-eu, nyiq pav yaeq pav-euq khoernar, Sanqpaq Yeqsur mawrdo yapyaeq yamuir-ir-euq, shiq yayoer ler-euq haeq khoer mae. Arbar heu-aq, Irjirtuv mirkhanq-anr nae Irsaqleqlav tsawrhaq dovlar ngae, Baqsaqkaq-eu yawrzaq yashir-eu gar toeqmaeq-awr, oe ghae lef nar, Sanqpaq Yeqsur darkhawq lafyaq khoertav aqyawf mawrdo yapyaeq yamuir-eu gar toeqmaeq. Ghanrcae cantsaev-eu teu-aq, sarjax dzaq-eu tsawrhaq teu ngae yamq-aq, ya cantsaev nga. Cantsaev ngae tiqjawr aqjeq laer aermawf nga aernar, arnyaf sarjax zif ma. Aqgeu ghaq sarjax maqzif nar, aqgeu ghaq puiq nar, jeqzaq heulof-aer yashir taef-a. Jeqzaq heulof-aer yabi deuvpav deuvshav taef-a laer aermawf-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae, Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae bi yufkhav-euq, Aqbyaqhaq nae Aqda-anr bi yufkhav-awr nae, baejaev yurdov-awr nae erbav janr-euq lof-aer, Aqbyaqhaq-anr bi yufkhav-awr nae Miqyaer dawqma, shiq-eu dawqma sarjax dzaq-euq mae. Jeqshir khaqdzer nar naef saqdaq-anr aermawf-awr, ma sarjax dzaq mae. Nar miqkhoeq duluf-eu khoer, aqsurghaq aermawf-a laer. Nar miqlmr dofluf-eu miqdof khoer lawr. Yawshawr saflar nar, dawqma sarjax dzaq-eu maqngeur, deuv nga. Haeqlof-aer deuvpav-euq mirnae, bi deuvsaef-euq mirnae, teumirnae aermawf-eu-aq, Miqyaer aer-eu-aq, Ngar, Aqbyaq-or, nawq-anr puiq nar, ngar jeqzaq heudeuq lof-aer shir ma de. Miqyaer shirnya mae laq? Miqyaer shirnya mae laq? Miqyaer maqshir nya. Aermawf-eu-aq, Miqyaer aqyawf-euq sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr maqpuiq-a. Aqmeq. De teumirnae, haeq heu mae aqdui nuima zifdan ni aqyawf-anr jan-eu jeq, arlawq. Teumirnae haeq heugar guiqlanq za-eu jeq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq-anr toeqmaeq-eu. Teumirnae Aqbyaqhaq urler lawnmr-aq, maqgeuf nya. Haeq heu dzeur-awr nae Aqbyaqhaq coq-ir mae laq? Maqmuiq-eu jeq mr mae laq? Iqbax mr mae laq? Jaqmyawf par myawf-a siq, arlawq, maqnyir par sheuq-a siq. Haeq ngeur lawnmr-aq, aerma, aqduimaf Irsaqleqlav tsawrhaq maqya mawr-ar, Sanqpaq Yeqsur maqya mawr-ar, yaerbof maqya mawr-ar. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur-eu, Miqyaer aqyawf muiq-eu gar, aqyawf yawf sarjax zif-eu gar dawqpae taq-awr nae, arlawq, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 3 deuvzaq 15, zaqmiq aqbur-eu aryoeq arlawr-eu uqduq-anr nawq pyaev-awr, arlawr khoer zaqmiq aqbur-euq zaqyo-anr aqkuir kuirdeuv-anr tov taef-a laer aer-eu haeq, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav aqyawf-euq mawrdo yapyaeq yameur-ir-euq mae. Aqduimaf-euq gharduq arcuiv naf-eu dawqtsuif naf-eu garkawv yawshaq-anr dur-eu bawm. Aerlaw hawrkhawf haeq heu mae de. Aqdui nuima muiq-eu nuima zif-eu aqjeq-a laer kakhof-eu jeq za-eu hawr-eu iqbax pyaeq-eu jeq za-eu garma, Sanqpaq-eu Yeqsur-euq shiq yayoer le-euq mirnae, aqdui-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur, Miqyaer sarjax zif-eu gar dawqpae taq-awr nae, aqmeq. Hae, jeqzaq-euq khoerghanrcae Aqbyaqhaq yufkhav taq-awr hawr nae, aqjeq laer, miqkhoeq hawr-eu miqlmr, miqkhoeq, jeqzaq teu nar aqsurghaq aermawf-a laer, Sanqpaq Yeqsur. Miqkhoeq nar aqsurghaq aermawf-a laer, Aqda Miqyaer. Miqlmr nar lawr, Yawshawr Saflar baoq khoerjeq maeqlar lof-aer dur-eu miqdzaq zaqlanr deuq-eu khoertav javle maeq lawr. Nar, aqyawfmaf baoq anr-eu lafkhoer Kalizaq armur dovlarni-euq aqyawfmaf guiqlanq dawq maeq-ir-euq mae. 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 19 tiq nyiq smr, marbyawf maqbaw-aer aerkhar maqza-eu yawrzaq-euq shiq lof-aer dur-eu, arpoeq khavdui dui-eu Kali-euq shiq nae kakhof naeqlaf-euq mae. Aqmeq. 2 Tivmorseq deuvma 2 deuvzaq 13 tiq nyiq smr, aqdui sarjax maqzif khawf, aqyawf-aq sarjax zif-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq sarjax-anr aqyawf maqbyaerdzae-a. Haleluya! Teumirnae, aqdui-euq yawbymr-anr, aqdui-euq yawnya-anr, aqdui-euq sarjax zif gar maqngeur-eu, Aqbyaqhaq sarjax zif gar maqngeur-eu, Miqyaer aqyawf sarjax zif gar dawqpae taq-awr nae shiq-eu dawqma sarjax dzaqdaef laf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr nae, jan nar ghaq, hageuf nar ghaq, kakhof-eu jeq za taef-a. Aqkaqzaq heu dawqtsuif heu-anr ghovshaw nya lawnmr-a. Yawqha yawmuiq yawqha yawnya nae maqngeur-eu, Miqyaer-euq yawmuiq, Miqyaer sarjax zif-eu gar Miqyaer jan-awr nae aqjeq-a laer kakhof-eu jeq za, iqbax pyaeq-eu jeq za, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-euq shiq-eu dawqma sarjax aerngae tiqjawr hae, yaerbof yawoer lafkhoer-aq, heugar bae-awr nae-euq dov-ir-eu sanqbof lafkhoer jeqzaq heudeuq saef-awr nae yalawr-a laer toeqmaeq-awr, yaerbof yawshuif-eu lafkhoer-aq, Sanqpaq Yeqsur toeqmaeq-eu khoer, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav kamq shir-eu gar byanlar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae shiq-eu dawqma sarjax deuv-euq khoer-aq, dawqma sarjax dzaq-euq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir-anr byanlar-euq mae. Heqbyaer deuvma 9 deuvzaq 22 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, zanrdawq aertaq-euq lof-aer nar, yawqjeq navluf aerghaqni shiq nae yashawr-eu mae. Shiq dov-eu jeq maqjav nar, iqbax pyaeq-eu jeq maqjav. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur shiq nae taef-aer iqbax tsiqshawr nya-eu mae. Arlawq, yaerbof yawoer lafkhoer-aq jeqzaq lawr-eu, yaerbof yawshuif lafkhoer-aq Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo lawrdanq-euq mae. Arlawq, arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Arsaq saq-eu jeq or zanr huiq-eu tiqjeq pyeuf mae. Arlawq, mawrle-euq jeq jav-awr daefpoeq-awq. Ok, shiq-eu dawqma sarjax ardanq bae jeq aqjeq-a laer, Miqyaer nawq-anr taqguv laer aerluf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq nuima lafkhoer khanqlanr guv-eu jeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-aq. Smr jeq tiqjeq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflarni kakhof jeq zani Miqyaer jan-awq. Oe jeq tiqjeq, Miqyaer-euq shiq-eu dawqma sarjax-anr hageuf-awq. Jan-awr nae hageuf-awq. Arsaq saq-eu jeq-aq, mawrle-euq jeq jav-awr daefpoeq-awq laer sher. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 18 lafkhoer aertaq-euq, aqgeu gar maqkaq mawrle-eu jeq, panmaeq-eu jeq maqjav nar, mirkhanqzaq khardaef mawf-eu lof-aer daef-eu mae. Mawrle-eu jeq aer-eu teu-aq, aqdui-euq dzerdzaq-anr nae aer-eu nga. Aerkhawf Miqyaer-euq dzerdzaq-anr nae nar panmaeq-eu jeq nga. Teumirnae panmaeq-eu jeq teu mawrle-euq jeq pyeuf-a. Panmaeq-eu sanqbof teu-aq, Yorhaq-anr mawrle-euq jeq pyeuf-a. Miqyaer nae panmaeq-awr Yorhaq-anr mawrle-euq jeq pyeuf-a. Jeq teumirnae aqdui yawdaef daef-eu mawrle-eu jeq jav-awr nae yadaef-a. Aqbyaqhaq aqjeq mirnae daefpoeq nya la aernar, mawrle-euq jeq jav-awr nae daefpoeq nya-euq mae. Arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 15 deuvzaq 1 lafkhoer aertaq-euq, garkawv khoerdeuq dzeur-euq nar, Ya'we Miqyaer Aqbyaq-anr mawrle-euq lafkhoer aer-eu, Aqbyaq-or, nawr taqguv. Ngar nawq-euq gharduq huiqdui dui-eu mrpoeq lafsawq hawr-eu daeqdaq duq pyeuf-eu ma. Khoernar, Miqyaer aqyawf-anr lafnyir paw sheuqdov ghae-awr aer-eu, Nawr mq paw hawdav lef-awr aqguir deuq-anr guihaw sher. Guijir coer mir-a lor. Khoerngae, Miqyaer aqyawf-anr paraer-eu, Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq khawf, khoerlof-aer myaqlar taef-a. Khoerngae Miqyaer Aqbyaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr yawduq bawni siqnya-awq. Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq aqcawq-euq mirkhanq-anr boermiv siqkhaq pyeuf-ir-awr, khoerkhanq-eu tsawrhaq-euq gharduq yamr naeq-eu uqtaf, khoerkhanq-eu tsawrhaq aqyawfmaf-anr oeq yarkhof byanni khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Aerkhawf, aqyawfmaf nae zaqkhav geufnaeq-eu tsawrjeuq khoerjeuq-anr ngar yarkhaq darnaeq ma. Arnan-aq, aqyawfmaf pyurshuir myawqganq ghawqmyani yur-awr, khoergar nae ya ghofdov lar taef-a. Nawr ghaq nawqpoeq nawqbawr deuq jawr-eu gar sarlaevni ya ghofler taef-a. Nawr zirbaw zirza-awr, nawr tsawrmawq yawkhav-aer mawq-ir-awr, nawr zirjir ngae nawq-anr bafpanq naeqlaf taef-a. Aerkhawf, oeqzir byanlar ngae, aqyawfmaf mirkhanq heukhanq-anr ghofjawr lar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Aqmorliv tsawrhaq nae mr-euq yawlaeq yawca maqbyan lar-aq siq. Nanrma ga anr ghaq-awr mqzanr-ir ngae, hawsher, miqkhoeq duluf-eu sanqbymr hawr-eu miqlmr dofluf-eu miqdof dovle-awr, deuvpav taq-euq shaqjir khoerdeuq-euq ghanrcae nae irtsaev ghae-euq mae. Khoerngae nan-anr, Ya'we Miqyaer Aqbyaq naeq-aer dawqma sarjax heulof-aer dzaq-euq mae. Ngar nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr Irjirtuv lawrgawv-anr nae Urpaqlar lawrgawv-anr gawvma-anr keuvni jav-eu mirtsaq heu bifdzeur-euq ma. Kaqniv tsawrhaq, Kaqneqzir tsawrhaq, Kaqmorniv tsawrhaq-euq mirtsaq, Hiqtiv tsawrhaq, Peqlev tsawrhaq, Leqpaq-ir tsawrhaq-euq mirtsaq, Aqmorliv tsawrhaq, Kaqnav tsawrhaq, Girgaqshir tsawrhaq hawr-eu Yeqbur tsawrhaq-euq mirtsaq heudeuq mae. Aqkaq-eu tsawrhaq khawf ngeur mae. Aqmeq. Meuqseuq-eu tsawrhaq khawf ngeur mae. Aqmeq. Taq-iq mirtsaq khawf ngeur mae. Lar-eu mirtsaq khawf ngeur mae. Ma-eu mirtsaq khawf ngeur mae. Lafbui mirtsaq khawf ngeur mae. Vietnam mirtsaq khawf ngeur mae. Aqmeq. Hae, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr maeqhu paw oeq yarkhof dzaeq ngae yakeuv lar-eu, yapyeuf lar-eu, yabyan lar-eu jeq panmaeq naeq-euq mae. Teumirnae, nawr Miqyaer-euq dawq-anr jan ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae de. Miqyaer nae panmaeq naeq-eu jeq nawq-anr mawrle luf mae laq? Nawr mawrle-eu jeq jav-awr nae daefluf ma laq? Nawr mawrle-eu jeq jav-awr nae daefnar daefpoeq nya mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqbyaqhaq mawrle-eu jeq jav-awr daefpoeq-eu. Ghaqkhaer Pawrluv khawf mawrle-eu jeq jav-awr nae daefpoeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Ghaqkhaer deuvma 26 deuvzaq 19 lafkhoer aer-eu, Ngar mq-eu khoertav nae bimawr le-eu jeq-anr maqnarhaq geuf-aer maqghae-a. Maqnarhaq geuf-aer maqghae-a laer aernar, aqjeq aermawf nya. Miqyaer nae mq khoertav nae bimawr le-eu jeq-anr ngar narhaq geuf-awr daefpoeq-eu ma laer aermawf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq heu mae de. Aqdui-anr panmaeq naeq mawf-eu jeq nawq-anr mawrle luf mae laq? Nawq-anr ghovshaw lar mir-a laq? Nawq-anr aqjeq laer mawrlar-eu nya. Arlawq, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu lof-aer, hae, Miqyaer-euq arpyar-aq, nawq-euq arpyar navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Miqyaer-euq arpyar-aq aer sher. Ngaq-euq arpyar navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Aqbyaqhaq zaqyo tiq ghaq nyiq ghaq jawrle mawf-eu taef-a. Aerkhawf, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu taq khoer-aq huiqdzaeq-a. Mawrle-euq jeq-aq, maeqhu paw mawrmawf-eu arbar mae. Arlawq, maeqhu paw aqjeq mawrmawf-eu nya. Mawrle-euq jeq-aq, aqdir yamawrni arpoeq yabif peuq-eu mae. Daefzir yalawr naeq peuq-eu mae. Mawrle-eu jeq jav nar, daefmanr tsanr-awr daefpoeq nya-eu mae. De teumirnae, mawrle-eu jeq nar, taq-iq dawq nar นิมิต หรือวิสัยทัศน์ paqlaq dawq nar vision aer nga arlawq. Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae mawrle-eu jeq za-eu mae laer aer sher. De khoerjeq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae Miqyaer panmaeq naeqlaf-eu mae, maeqnaeq laf-eu mae. Tsawrhuiq tsawrma, arlawq, yaerbof lafkhoer anr-eu yamawr-eu tsawrhuiq tsawrma deuq mawrle-euq jeq jav-awr daefpoeq-eu mae. Arlawq, Aqbyaqhaq khawf, Morseq khawf, Aqbyaqhaq maeqhu paw pyeuflar-eu jeq, Irsaqleqlav tsawrjeuq aqyawf-euq daefzir mirtsaq-eu garkawv hae heudeuq arlawq. Hae, aqyawf zaq tiq ghaq za mawf nya laer aer-eu-aq, oeq yarkhof dzeur ngae, tsawrhaq nyiq juir ghaq dzaeqni, nyiq lavghaq dzaeqni jawrlar. Nar, mirtsaq khawf, Irsaqleqlav mirtsaq khoer arhuiq huiq nga aernar, aqyawf nae jawr-euq jawr-oer, Kaqlaqdaer, Urlav, arlawq, khoergar urpaq lar-euq lawrbaq baqma-anr nae, hae khoerba Irjirtuv-euq lawrbaq-anr keuvni-euq, aqyawf nae kharcan doe-eu, kharcan keuv-euq khoer-aq, nawq-euq mirtsaq bipyeuf lar ma laer Miqyaer sarjax dzaq. Nar, Aqbyaqhaq-anr nawr yawmuiq paq-aer yadaef mawf lef-awr nae, yawmuiq paq-aer yabi bafpanq taef-a. Taqguv. Teumirnae, Miqyaer aqyawf-euq daefzir-anr tafler-awr nae, aqyawf-euq tsawrhaq aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr tafler-awr nae, aqyawf mirtsaq-anr tafler-awr nae, aqyawf-anr Miqyaer nae panmaeq-eu jeq, aqyawf-anr mawrle-eu jeq khoer, aqyawf jan-awr aqyawf hageuf-awr mawrle-eu jeq jav-awr nae, aqyawf daefpoeq nya-euq mae. Nawr mawrle-euq jeq jav nar daefpoeq nya taef-a de. Hae ngar America mirkhanq-anr jawr ngae, tiqnan ngar iqbax sharpyaeq luf ngae, Miqyaer ngaq-anr Taiwan lafbuiq Lao Vietnam heu aqbar mawrle-awr nae, mirkaq deuq ircuf lawrgawv caev pyeuf ghae-awr, mirkhanq deuq-aq, gawqjawq gawqdur lof-aer pyeuflar. Aerkhawf, kov kav yawdaef tiqjeq maqdaef, ircuf maqyoer. Nar, Miqyaer sheuqghae naeq-aer ngar iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr uqyaer yaerle-awr nae, gawqjawq gawqdur deuq-aq, yarmof daeflar-awr, yawdaef zaq canlar gar yamawr-a, arjir zawlar gar, ghaqlawq nga laer mir ircuf yoerle gar. Nar, Miqyaer ngaq-anr aernaeq laf, America mirkhanq-anr taqjawr. Maqsiq ngaq-anr murjur jur nya Miqyaer, naef saqdaq murjur jur-a. America mirkhanq-anr khawf jawr-eu maqngeur ma-iq, yawsar nga, yawsar tov-eu gharduq jawrlawr nmr ghaqlawq hawr paq ngaq-iq. Maqngeur nar of lar-euq yawmuiq mae laq? Nar Miqyaer ngaq-aer-a, of ler ngae tiqjawr, nawq-euq myavnuiv nae ngar nawq-anr panmaeq-eu jeq yamawr taef-a. Teumirnae ngar Miqyaer ngaq-anr panmaeq naeqlaf-euq ngaq-anr mawrle-eu jeq, aqjeq maqsiq, yufmav mav-eu nmr maqngeur ya. Yawnoeq-aer guiqlanq shar jawr ngae, ngaq-anr myavnuiv nuiv taeq-awr nae jawr ngae, Miqyaer ngaq-anr panmaeq naeqlaf-eu ngaq-anr mawrle-eu gharduq-a. Teumirnae khoermirnae, of lar ma laer aer nya ma. Nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer ngaq-anr panmaeq naeqlaf-eu lof-aer tiqpov arcuiv cuiv-aer ngaeq-aer nar ngaeq-aer yamawr-eu mirnae, teumirnae ghaq bif mawf nya de. Miqyaer nawq-anr panmaeq naeq mawf mae. Miqyaer naeq-aer cawqcawq mawrle-euq jeq jav-awr nae daefpoeq-awq. Mawrle-euq jeq jav-awr nae daefpoeq ma aer sher. Aqjeq laer? Ok, arsaq saq ma. Miqyaer-euq shiq-eu dawqma sarjax-anr nae dzawgeuf-eu jeq ardanq bae jeq aqjeq laer? Tiqkawv lof-aer, Miqyaer nawq-anr taqguv laer aerluf-eu mae. Nyiq, nawq-euq nuinoeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Smr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflarni jan-awq. Oe, Miqyaer-euq shiq-eu dawqma sarjax hageuf-awq. Ngaq, mawrle-euq jeq jav-awr daefpoeq-awq. Guiqlanq tiqpov shar ma. Haleluya. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, haeq ngaq ha dawqtsuif nafdui dui-eu, dawqtsuif muiqdui dui-eu, Miqyaer-euq shiq-eu dawqma sarjax garkawv yaja sawr ghae-euq ma. Aqda-or, yawqjeq navluf yawqdawq navluf maqnoeq taq nya law hawrkhawf, aqgeu ghaq aqgeu jeq mawfluf-eu la laer nawr siqnya-eu mirnae, nawr maeqlanq ka naeq-awq. Guvluf-eu lalaq, nawr taqguv laer aer gar, aqyawf-euq nuima saflar nae bi gaq nya-eu, maqjan coer-eu lalaq, jan coer ni, shiq-eu dawqma sarjax maqya hageuf-eu tsawrhaq janr nar khawfni-eu, shiq-eu dawqma sarjax hageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-eu deuq, ircuf maqya shawr-eu nar khawf ircuf shawrlar nya. Tiqghaq navnav nawr yaerbof dzaw-awr nawq-eu gar mr-awq laer kur nar khawf, nuima saflar lafkhoer nawq-eu tersar bi gaq nya lawr. Nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf ghaq-anr aqyawf taf-eu jeq panmaeq naeq mawf-eu mae. Nawr mawrle-eu jeq jav-awr nae bidaef mawf-eu mae. Teumirnae nawr panmaeq naeq-awr nae aqyawf ghaq yawf mawrle-eu jeq bijav lawr. Mawrle-eu jeq jav-awr nae daefpoeq nyani gharduq dar. Or, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr toeqciq naeq. Aqgeu ghaq iqbax anrluf nar, iqbax sharpyaeq-awr, Sanqpaq Yeqsur shiq nae tsiqshawr naeq. Aqgeu ghaq jawrsar maqdov nar, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq uqdzanr lanr-anr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni tsiqshawr nae jawrsar bidov lar. Nuima maqsar nar nuima bisar lar. Nuima lafkhoer anr-eu jeq Yeqsur-anr dzawrnaeq-awr nae, nawr dawq ngaeqghae naeq gar ngaq ha jan ma. Teumirnae Aqda-or, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-euq baoq nae, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq nae, nawq-euq iqbax pyaeq-eu jeq nae, bibuq ir-eu baoq nae kakhof naeq, bibuq ir-awq, bi taqler-awq, bi muiqlar, bi shawrlar-awq. Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, yawshawr saflar-euq lafkhoer coer-or ni cawqcawq-eu jeq, baoq za, lafsawq za, yawshawr saflar arsiq siqle ni, nawr nawq-eu guiqlanq bi keuvlawq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.